Ntawm no yog lus tshaj tawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau tim Hmoob Village, lub khw Hmoob Muag Tshuaj Ntsuab yog ib lub khw uas yuav pab tau koj yog koj muaj mob raws li nram no, xws li yog cancer, ntshav qab zib, ntshav siab, kam cees paug, kis li vas, kab siab daj, txeeb zeb, txeeb zig, coj khaub ncaws dawb, mob qhe, ua qoob, mob tsev me nyuam, txiv neej tsis muaj zog, thiab lwm yam. Dua ib zaug ntxiv, xov tooj yog 651-274-1154. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, no yog ib tug kwv uas nws yog ib tug yeej coj thiab paub nyob rau hauv pawg ntseeg no. Koj sim qhia me me rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tab tom saib ntawm no hais tias pawg ntseeg ntawm no yog loj hlob li cas thiab koj tau ua dej num ntawm no uas yog ua li cas pab rau pawg ntseeg ntawm no hnub no thiaj li muaj txog txoj kev celebration 25 xyoos. Zoo siab. Ib qho loj kuv pom ntawm cov ntseeg mas lawv muaj kev sib hlub kev sib pab. Nws tsis yog hais tias yus sib txeeb meej mom los sib txeeb ib qho loj twg los rau yus tus kheej, tab sis nws muaj qhov kev sib pab, lwm tus yog muaj dab tsi no los sawv daws tuaj ua ke tuaj sib pab no ces qhov no ib qho zoo rau cov uas ntseeg. Es tseem yog loj yog me no los nws tsis muab xam tias nws tib leeg xwb. Es peb txhua tus nyob hauv no ces yog ib family, ces nws cov uas ho tsis tau ntseeg no los yeej txhawb kom tuaj saib, tuaj saib seb sawv daws peb cov ntseeg no ho nyob li cas ho ua li cas thiab. Ok, ua tsaug ntau koj lub sij hawm na. Ok, ua tsaug. Nyob zoo yawm txiv, lub sij hawm hnub no mas yog ib qho zoo kawg kiag uas tuaj pom cov Hmoob coob coob li no rau ntawm lub tuam tsev ntawm no. Koj sim qhia me ntsis tias koj yog leej twg thiab uas koj los koom pawg ntseeg ntawm no thaum twg lawm? Kuv ua txawj tsaab no, ces kuv tuaj ntseeg Vajtswv puag xyoo 1953 lawm. Nyob teb chaws Nplog tab sis peb nyob tid mas peb cov Hmoob mas tawv tawv ces tsis ntseeg Vajtswv, tab sis mas peb tuaj txug teb chaws nuav ces suav dlawg ntseeg Vajtswv coob heev zoo li kws peb nyob tid ntshe tub yog peb tawv tawv Vajtswv hlub peb hab ces Vajtswv txhaj muab peb theej tuaj rau lub teb chaws nuav. Ces zoo li kws lub tais peb nyob lub tais tod tsis muaj dlaab tsi li, tsis muaj noj tsis muaj haus ces muab theej tuaj rau teb chaws nuav ces tuaj txug teb chaws nuav ces suav dlawg ho zoo, ces suav dlawg ho pum tas muaj Vajtswv ces suav dlawg ho lug ntseeg Vajtswv coob heev. Ces hnub nuav peb tuaj nuav mas tuaj muaj li kws 2000 leej rau huv nuav, mas yog peb cov ntseeg hab muaj tug puav kuj tsis ntseeg, es puab tuaj saib peb ces peb kuj zoo sab kawg. Es kuv has rau meb ob tug kws nav thaij kom meb ho paab qha rau kwv tij neej tsaa suav dlawg kom suav dlawg ho lug ntseeg Vajtswv hab, rau qhov Vajtswv tab tom hu suav dlawg ces kom suav dlawg ca le lug ntseeg Vajtswv. Peb cov nuav ces peb tub yeej ntseeg Vajtswv lawm, xaav kom suav dlawg lug ntseeg Vajtswv lub sij. Koj twb koom pawg ntseeg no tau tsawg xyoo lawm? Pawg ntseeg no kuv lug koom tau ob xyoos hab ib nraab lawm, ob xyoos hab ib nraab xyoo lawm. Koj los koom tau ob xyoos thiab ib nraab tab sis mas koj yeej yog ib tug ntseeg Vajtswv ntev ntev los lawm no. Kuv yeej yog ib tug ntseeg Vajtswv ntev ntev lawm. Tuaj txug teb chaws no mas kuv yeej nyob ntau lub tshawj, kuv tub tsaa tau peb lub tshawj rau lub kws tam sim no Twin City. Ces kuv nyob nyob ces kuv laug lawm ces kuv paab tsis tau lawm. Ces kuv txhaj has tas ca kuv lug nyob pawg coob coob nuav es ca cov hluas nyob Twin City ces kuv ca lug su rau pawg nuav lawm. Ok, ua tsaug ntau tej yam uas hnub no kuv ntseeg tias coob coob leej ntau tus yuav pom txog thiab yuav hnov txog, yuav paub txog tias koj yog leej twg thiab koj uas txoj kev ntseeg twb yog puag thaum twg los lawm. Zoo siab ua koj tsaug na. Kuv zoo sab kawg xaav kom suav dlawg lug ntseeg Vajtswv tub si. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, no kuv yog Nrus Txhiaj Lis, zoo siab tau ntsib nej hnub no. Hnub no kuv coj peb mus saib cov vim thej nyuj qub thiab vim thej nyuj tshiab. Cov vim thej nyuj qub uas peb ua tau ntawm Xeev Coob Hmoob rau qab ntuj no yog zoo li lub no. Lub no mas yog lub internet radio na, wifi radio. Ho lub saum toj no lub no yog telephone radio. Telephone radio mas koj siv uas txoj foom ntsia rau ntawm no ces lub no ces hais lus na. Cov no yog cov kuv twb ua tau ntev yav tag los tab sis tam sim no kuv muab xav hais tias cov vim thaj nyuj hauv zej zog los kuj muaj. Cov vim thaj nyuj hauv zej zog ces yog cov zoo li lub no na. Cov no yog cov nws Sony. Cov no mas nws nrov tau ze ze xwb, nws tsis nrov tau deb na. Lub uas nrov tau uas zoo tshaj thiab nrov deb tshaj no ces yog lub no na. Nej mloog nrov zoo kawg li, muaj tsib tshooj nyob rau tib tug phone number no ces nej tsis tas ntshaw vim thaj nyuj ntxiv lawm, nrov thoob plaws teb chaws no thiab lwm teb chaws tab sis kuv mus mloog xov xwm seb yog dab tsi nyem tus lej ib na. Nyem tus lej ib, nej txav mus txav los li na, xav mloog pem rau nrad los tau tib si na. Nrov haib npaum li no. Nws yooj yim heev cov kwv tij neej tsa. Ok, ces kuv ho yuav mus mloog seb tshooj dedication yog tshooj number 3 tom ntej no na. Koj nyem tus lej 3 no ces nws hais lwm lwm tshooj thiab. Koj txav mus txav los. Tab tom ua lom zem xov npo tod thiab. Pro10, the Nerf2 Synergizer, is the wake-up call for thousands of your genes to do what they are already programmed to do, unleashing the protection and potential of what's already inside. Protandim can transform you and your genes into something better, something more. Protandim and the LifeVantage opportunity will move stagnation and mediocrity into momentum and excellence.